Jekh puti, dži kote o narodo gurinela pe sine ki leste, za da te šunen e Devleskoro slovo, a ov tergjola sine uzo Genisaretsko ezero. Dikhlja duj brodija uzo brego, o ribajra sine iklile olendar, hem čistinena sine o mreže. Ov khuvgja ko jekh brodi, kova sine e Simoneskoro. Zamolingja le te gurinel le hari taro brego. Palo dova bešla hem sikavela len sine e narodo taro brodi. Koga čhinagja te kerel lafi, vakergja e Simoneske: Te dža e brodeja ko hor pani, hem frden tumare mreže, baši te astaren mače. O Simon odgovoringja leske hem vakergja: Učitele, celo rat trudingjem amen, hem ništo na astargjem. Ama ko tlo lafi ka frdav o mreže. Hem koga kergje odova, astargje doborom but mače, agjaar so čhingjona sine o mreže lengere. Hem dengje len znako pe amalen taro javer brodi, za da te aven hem te pomožinen len. Hem ale hem phergje len solduj brodija, agjaar so počmingje te toninen. Koga o Simon Petar dikhlja odova, pelo anglo Isuseskere kočaka hem vakergja: Dža tuke mandar, Gospodar, soske sium grešno manuš. Soske čudingje pe ov hem sarine koj sine oleja, baši o astariba e mačengoro so astargje. A isto agjaar hem e Zavedeveskere čhave, o Jovan hem o Jakov, koj sine e Simoneskere amala. O Isus vakergja e Simoneske: Ma dara, od akana ka astare manušen. Hem cidingje o brodija ko šuko, mukhle sa hem gele pali leste. Hem koga sine ki jekh dis, eke manuš celo leprozno. Štom dikhlja le Isuse, pelo ničkum hem zamolingja le vakeribaja: Gospodar, ako mangea, šaj te očistine man. Togaš pružingja po vas, dopringja le hem vakergja: Mangava, očistin tut. Hem odma i lepra peli olestar. Hem zapovedingja leske nikaske te na vakerel, nego vakergja leske: Dža, sikav tut e sveštenikoske, hem de žrtva baši so očistisalilan, sar so zapovedingja o Mojsej, olenge baši svedoštvo. A glaso baši leske sa poviše šungjola sine, hem bari gužva narodo avela sine te šunel le, hem te saskjoven taro ple nasvalipa. A ov cidela pe sine ki pustina, hem molinela pe sine. Hem jekh dive, dži kote sikavela len sine, bešena sine o fariseja hem o zakoneskere učitelja, koj ale taro sa o galilejska hem o judejska gava, hem taro Erusalim. A e Gospodareskiri sila sine ate, za da te saskjarel. Hem eke, o manuša angje ki postela astardo manuš hem dikhena sine te ingaren le hem te čhiven le anglo leste. Soske na arakhle kotar te ingaren le baši gužva so sine, uklile ko krovi hem mukle le tari jekh dupka barabar e postelaja ko maškar angla ko Isus. Koga dikhlja olengiri vera, vakergja: Manuša, oprostina pe tuke tle grevija. Togaš o knižnikja hem o fariseja počmingje te razmislinen vakeribaja: Koj tano akava koj hulinela ko Devel? Koj šaj te oprostinel o grevija osven jekh Devel? A o Isus, koga džangja olengere misle ko odgovoro, vakergja lenge: Soske razmislinena agjaar ko tumare srcija? Soj tano polesno te vakerel pe: Oprostina pe tuke te grevija, ili ušti hem phir? Ama te džanen deka o manušikano čhavo isi le vlast ki phuv te oprostinel grevija. Vakergja e astarteske: Tuke vakerava, ušti hem vazde ti postela hem dža tuke ko tlo kher. Hem odma uštilo angli lende, lelja odova ko kova pašljola sine, hem gelo peske khere, slavibaja e Devle. Hem ola sarine čudingje pe, hem slavingje e Devle, hem pherde daraja vakerena sine: Avdive dikhljem čudna bukja. Hem palo dova iklilo, hem dikhlja e cariniko ko anav Levi, sar bešela ki tezga baši khediba danoko, hem vakergja leske: Phir pali mande. Ov mukhlja sa, uštilo hem gelo pali leste. Hem o Levi kergja leske baro hajbe hem pibe ko plo kher. Sine hem but carinikja hem javera so bešena sine uzi sofra, a o fariseja hem olengere knižnikja žalingje pe sine ko oleskere učenikja, vakeribaja: Soske hana hem pijena e carinikoncar hem e grešnikoncar? O Isus odgovoringja, vakergja lenge: E sasten nae len potreba taro doktori, nego e nasvalen. Na aljum te vikinav e pravednon, nego e grešnikon ko pokajanie. A ola vakergje leske togaš: E Jovaneskere učenikja postinena stalno hem molinena pe, agjaar hem o farisejska, a tle hana hem pijena. O Isus pak vakergja lenge: Šaj li te terinen e namikon te postinen džikote tano o džamutro lencar? Nego ka aven dive, koga o džamutro ka ovel lendo lendar, togaš ka postinen ko odola dive. A vakergja lenge hem akaja parabola: Nikoj na čhinela krpa taro nevo šej za te čhivel ko purano šej. Inaku pharavela o nevo šej, a ko purano na bešela i krpa taro nevo šej. Hem nikoj na čhorela nevi mol ko purane kože moljakere. Inaku i nevi mol ka čhinel o kože moljakere hem ka thavdel, a o kože e moljakere ka propadinen. Nego nevi mol trebela te čhorel pe ko neve kože moljakere, pa arakhena pes hem o prvo hem o dujto. Hem nikoj otkoga pilja purani mol na mangela nevi, soske vakerela: I purani tani pošuži.